Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabatku. Di video kali ini saya menayangkan Sungai Cigunung di bagian hilirnya, tepatnya di Kampung Beber, Desa Ganggawang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes, disertai juga panorama pesawahan dan perbukitan yang ada di atas Kampung Beber, namanya Bukit Mangunang ya. Selamat menyaksikan ya teman-teman, panorama pesawahan, sungai dan perbukitan yang ada di Desa Beber, di Kampung Beber, Desa Ganggawang, Kecamatan Salem, Kabupaten Brebes, Provinsi Jawa Tengah. Selamat menyaksikan ya teman-teman. Nampak ada buah kecipir ya untuk sayur lodeh.